In Nabi natu' ha waktu timurun in Qur'an, naka-complain siya pa Tuhan, sin complain salaggu'-laggu', subhanallah. Rasul sin Allahu Ta'ala, kimumplain pa Tuhan, ha sabab sin ayat, hinangun sin ummat niya huling jaman. In agi sin Allahu Ta'ala, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Complain dayng ha Rasul pa Tuhan niya Rabbul Alamin. In agi niya, "Ya Rabb," laung sin Tuhan, وقال الرسول. Mamichara in Rasul. Hisiyu Rasul yaun? Amuna in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unu in agi niya, "Ya Rabb"? Complain pa Tuhan, "Ya Tuhan ku Rabbul Alamin. إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا." In kawman ku ini, amu in piyara mu aku kanila Rasul, iban na sin ummat ku ha huling jaman, amu ini in kiyasusahan sin Nabi, اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Hinangun da sin ummat, hinangun da sin kawman, amu in miyulliya sin Tuhan dayng ha katan ummat, pagsakali Tuhan biniin man kanila in Qur'an, اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Layuan nila ra in Qur'an, di' nila ra upiksaun, di' nila ra ayuputun. Bunnal, nagmanyatakan na. Ha jaman natu', mabassa sadja in Qur'an bang awn kauduran. Sa' bang wayruun kauduran, di' na mabassa in Qur'an. Ha jaman natu', di' da minsan pangadjiun in bahasa sin Qur'an. Sa' bang yan bahasa dugaing, masaldik san in dila'. Labi pa san dayng Amerikan bang English. Labi pa dayng ha Tagalog bang tumagalog. Labi pa dayng ha Lannang bang maglannang. In pangasubu, unu ba yaun, asubuhun kaw ha adlaw mahuli. Bat in dila' mu masaldik, ha pagmilikan, ikaw in umbul satu, in kalam sin Tuhan wala' mu minsan iyayuput, di' kaw minsan maingat massa, di' kaw minsan maingat maris, di' kaw minsan maingat bang unu in maksud iban ma'na kaymu di' kan makasipug pa Tuhan. Umalup kita pa hadarat sin Tuhan, way na pakarayaw sipug natu'. Di' kaw asubuhun sin unu bahasa in bahasa sin Nabi niya. Mayta' wala' ta hiyalgaan in Rasul? Nagguwal kita malasa ha Nabi. Nagguwal kita indagini sa Nabi. Bukun tuwan in paglasa ha Nabi tuput makaminsan hangkatahun. In paglasa ha Nabi timaytay ha dugu' natu'. In kalam sin Nabi piyalihala' natu'. In pangindu' sin Nabi piyaragbus natu'. In sunnat sin Nabi timaytay ha kabuhi' natu'. Mananap sambil kita numuwi' pa liyang lahad. Pila hadja dayn katu' timaykud dayn ha dunya di' minsan maingat mamassa ذلك الكتاب لا ريب فيه. Mabassa niya ha bahasa English. Pila hadja dayn katu' timaykud dayn ha gumi di' niya minsan mabassa in lapal sin Ayatul Kursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم, ha bahasa Arab. Sa' nabassa niya ha bahasa Anggalis. Dayn ha sabab yadtu tuwan, di' magkugdan in pronunciation niya. Dugtul madtu mari sabab bukun ha original sulatan iban ha bahasa niya. Di' kayan in iyan asal amuna in kiyumplain sin Nabi pa Tuhan, in ummat niya napini', amu in bininan kalam. Nahinang mu'jizat kahinapusan, sa' piyasaran in Qur'an.